Kardom. Neli men Jona Sing Rongphar, lapen neli rong Chongkan, Senara rong. Constituency lake Bithung Rengthama lo. Ladak longle phelang kachesong along neli tame inut Karbi pu, Karbi pu arpu che-en pensi ladak nangpalidun-iklo, Karbi tangte Karbi, lapen ke laso kachesong along komane komane ke song keklem abang tahai, party keklem abang tahai, neli mata party keklem abang lo, puvoiphit tame party dhorom song abang ke nelitum hem chibi kangkoksi labangso kachesong Karbi pu chepachini chepangthek pensi itum chingrumlo lapen chesong-iklo. Lasi pini an abang ke niphli kechok-iklo. Lalo neli isi athepi pathihek pen aningje kangtung abang ke ison sonni do. Ajahak atum latum kachesong longle phelang aphansi kachesong pu chinilor pen sai jokji pen kapatokdun tap, kapatokdun phru, ma aning kehang pen ketok tap ketok phru atum aphan lapen ke ethe abang ke rat aphan, rat atum aning kebi alam si neli paklardam kangtung. Lasi neli kechengsi kipu kangtung abang ke hala sai jokji pen ketok tap ketok phru atum aphansi neli kipudam kangtung. Athe non apor ilitum ove kimi atum kachosorsa kenangsot apor lo ma non ason. Ilitum ove kimi atum kachesorsa pen kachiputot kachingnekdun choi pen kopine khei aphan, elongri aphan kopine ale doji ma. Athe nanglitum ta chini pame, nelitum akachesong aputhak. Lapen nelitum jongjong aphan kali, rat aphan kopine ilitum klem pen rat aphan ale doji ma, longri aphan ale doji ma pu kachesong nanglitum tame chini pame, puvoiphit tame nanglitum aphan sai jokje tong nai paklem lone ma, nangli ning kehang pen tong keklem lone. Athe sai jokje pensi keklem tahai. Lasi neli komane arong hang aphan kipu kangtung abang lapulo. Nangliphan arnam thakthak nangkehok atum aphan nangli jongsi khei kachinghon do pu tangte nangli aduk inghoi ponpe ra monit aphan kapachokdam tap, kapathengdam tap, kapapudun tap, kapapudun phru, kapangtondun tap, kapangtondun phru abang klemkle ra alanglitum aphanta monit mesen atovar isi aning thirjir atovar nangli klempinon alanglitum aphanta. Alanglitum ta sai jokje tong lapuson keklem nangtap, keklem nangphru ne, athe alanglitum ta binong kechini pame tahai nelitum akengkam achejor abang. Lalo, lasi ethe abang ke hala rat atum aphan inut abahini do, innocent. Lahai atum aphan neli aning kebi atum aphan isi kapachini kangtung, ahok lo tema. Ahok lo, monit pinak apot kedamtang komane komane ke aning kekjuk abang dokok ta thek, chethevar plot abang dokok ta thek. Lapusi ajahak atum pulo, aning kebi dokok lo. Latum chethevar plot na pu. Ahok lo. Kedamtang atum inut banghini dokok ta thek ma dolo mene. Halaso apotsi nanglitum tame laso aning kebi dokok ta theklo. Lapusi nanglitum aphan ning ke-oi kethang ta ave. Athe nanglitum tame kedamtang lason kachingtang dokok, kethekdun long dokok apotsi nanglitum tame ning kebi dam dokok ta thek. Lalo, lasi neli ladak pen klardak pen kapachiniji alam abang ke lapulo. Nelitum aphan ning nangkebi nangji akenangsot ta ave lapen ke ning bi nangne, athe lapule nelitum kachepharlo lapji pulo tangte ha kecheng pensi nelitum chepharlo-etpo. Puvoiphit tame nelitum non pu-an ta arjap kluk lapen aning kachepaningding de, lapuson mohen nanglitum kamatha, ajahak atum kamatha atum ason aning kedo atum aphan ke chethevar plot lo ha suhut pensi. Lalo nanglitum klardak pen ning chebi nangji alam abang ke. Lasi nelitum tame machine kalidet apot, monit chot apot, pini an ke niphai, diya iktha, pini an ke niphli lo, day 4 an lo pini an ke, lasi machine kalidet apot, monit chot apot nelitum tame un-e bomlo, un-e bomlo, laso adun lar nanglitum tame vang pensi nang arjapdun nangpo. Mo nelitum le kopine cheplangdet pusitame laso adunlar ke dover nangpo. Athe ame abang pamep longledet nangpo non apor. Lalo lasi isi kachiningri kangtung lalo. Nanglitum dak vang pen rat atum vang pen chethan dak lonang. Chethan dak lonang labangso PGR VGR alongle pa-eviction nangji ma pa-eviction nangne ma, tharle nangji ma tharle nangne ma ke ilitum rat arideng alongsi do. Govt atum ke isi rat asai keklem nangji atum chot. Athe rat atum jongsi ilitum arpong tur pring pen kehang lapu chesong pamelo pulo tangte klemkle jokje. Lapusi ilitum labangso alongle pajokji pajokje ke nangli neli ha komane alangli, komane arong, aronghang, komane arongphar, komane atokbi, komane ateron alongsi arpu dolo. Komane achohan, komane achetri la alanglitum alongle arpu kedo kalilo. Lapusi ilitum laso alongle pajokji pajokje ke nangli neli helo. Lasi ladak vang pen la kachesong along, dak thang api choche pen ingni kluk do kluk som kluk akachesong along, vang pen nanglitum tame ladak nangdodunver nangji pu aphan kali tame vang pen minute isi aphan ma nanglitum araje nangchepaklangdun tha, nanglitum araje nangchepaklangdun pen nelitum tame isi ning kethepon dopo. Lapen ke ladak chethan nang, labangso alongle pajok nangji ma pajok nangne, pajok nangne pusitame dak chethan nang, pajok nangji pusitame dak chethan nang. Lapen jongsi pajok nangnelo pulo tangte nanglitum, nangli mohor, nangli raje, nangli kengkam tame nangchi-orjidet non, lapen ke pajok nangji pulo tangte dak vang pen chethan chimum nang. Lapen ke mo ephrang labangso alongle aphuthak chesongsedet, klemkledet pu nelitum ladak kachesong do-an akorte atum aphan tame nanglitum tame inut ta pu longlelo. Athe labangso kachesong, labangso alongle phelang alam ke neli dak pensi pachinilo, kachesong padulo, ake kijutsi lo. Lalo, lapusi non apor helo, nanglitum tame labangso alongle pajok nangji pulote ilitum kadokave arideng si dolo. Lapusi pini an abang ke niphli lo, day 4 lo, e-ok kedono, ining kekru lapuson do-iklo athe, madu tame arnisi angbong phongni, phongthom kecho atum ansi do, an kecho. Tame machine kalidet apotsi nelitum tame la-an la-an pu chechak re don-edetlo mo, nelitum kithi kejang dokok pusitame, rat atum nangcharchong ponnon lapen nangcharchong pen akumlin nangkim non, akumlin along nanglitum sender alek le vek iknon, sender alek vek ik nangkokji aphuthak abang ke Karbi chingrum nang, longle phelang chepajok nang pu akachesong along alanglitum kaningje chok ik-edetlo. Chok ik-edetlo alanglitum kaningje. Lapusi alanglitum aphan sender alek si pa-iklo pu nanglitum aso asai angdeng abang deng iknon. Karbi kachingri re, Karbi ning isi kave pu angthek abang nanglitum klem iknon. Lapen hala council kachari akehai atum aphanta chiningrilo, lapuson le nanglitum klem iknon. Karbi ning isi kave, Karbi, latum alanglitum longle phelang chepajok nang pu kaningje ajok nelitum alanglitum aphan sender alek pa-iklo pu nanglitum klem iknon. Akumlin along mo nelitum kithi kejang dolo pulo tangte. Lalo nanglitum aphan kachiningri kangtung lapen klem ik veknon lapuson ajai mek abang. Lalo lasi non apor ove kimi atum ke ning isi kedo nangji apor lo pusi neli mathadam. Athe nelitum aphan nangkasorsa, nelitum aphan nangkepudun tot, nelitum lapu thijeng reng pen kedo pen ko-an ne, nanglitum ta binong achini pame tahai po, ta sajokje klem nangkok lapuson eketoi abang dokok atheklo nanglitum aphan. Lasi la nelitum aphan nangkasorsa pen, nangkepudun tot pen, nangkangtondun tot pen, kopine khei aphan ale doji, longri aphan ale doji pute klemnon to, klemnon, nangsorsa non, nangpunon. Tame longri khei aphan ale ave pulo tangte lapu abang ilitum cheja nangne lapuson abang. Lalo lasi lason ni alam si neli kapachini kangtung lasi ladak kachesong along komane ke party mene tahai, mane ke song amen tahai, song klembang tahai. Tame party dhorom song chipupe pin pen Karbi pu arpu che-en pen Karbi pu chepangthek pensi nelitum labangso akachesong abang deng-iklo. Lapen laso kachesong arni si neli jutkokji ingtonkokji pu kali. Pini neli le avedet tame mane akorte le avedet tame labangso kachesong ke inut pen inut, inut pen inut arjap bomji lapen dak dokluk somklukji choche junji pen. Lalo. Lasi Karbi ning isi dun nang, Karbi chingri nang. Kardom.